Demat, set unid irak porz beret santegonek, unan zare e verka e breiz, ur volzenor, ur voger dro, ur garnel, ur c'halvar hag un iliz a ya da ober an eo. Savet e oa bet etre ar pev ar zegvet hag an triwervet kanvet hag unan zar monument chou gweladennet ar muiur e pen ar bed eo. Deux entrées etre ar volzenor e stil an az ginivelez, tri digor zo etre pev ar mel piler, men eus nemet al lodenn greiz a dalvez da zor. An arz etre an diavez hag an egoren sakreo. Ur vech e barz en em gavant dirag ar garnel, unan zare vraoa e breiz, e stil an az ginivelez eo ivez, gant un delwen eus Sant Paul Aurelian a eus an nor. An iliz zo gotek hag eus an az ginivelez e stilou. Rak savet e oa bet a ed ur c'hantved anter. Met evit kregi ganti ema o movant da zellout ouz ar c'halvar a dostor. Ur c'halvar savet e 1450 hag an iliz diwezhañ eus kalvarioù bras breiz eo. Intran ez eus un delwen ini santegonek. Hervez ar vojen e tegas se santegonek mein eus ar menez evit sevel an iliz. Stlejet e oa e garrigel gant ur c'haro. Drebet e oa ar c'haro gant ur bleiz. Met gant sin ar groaz e c'hellaz ar sant donvad ar bleiz a sternia an eo eus ar garrigel evit kendechel gant e labo. Goude santegonek, greom bremañ trosichenn ar c'halvar lakaet warnañ senennoù eus pasian ar Christ. A-gleiz, ter delwen. Daou war zo tougen ul lieten, ur fulakter, hag ur soudard gant ur c'hleze. Martezein ar pezh a chom ur strollad delwen o brassor hag askeudenn ar zidigez Jesus. E kreiz, Jesus liammet gant ar soudardet a mouchet e zaoulagad. Un drafentus zo, sell eus ar soudard kleiz. An avezout a rit ezrem, inian ripevar eo. Savet e oa bet ar c'halvar boaz ma oa marv ar roue protestant, a war a seblant ne oa ket gwelet mat amañ. Jesus gant daou soudard, pep a skourgez ganto. A-gleiz, emañ ar soudard o tenna e deot hag o sacha blev ar Christ. Tra memañ ar soudard all o sacha war ar gorden e o staget daou ar na Christ ganti. War a lieten e c'hellamlenn etche homo, da lavar o de, setu an den. Pons Pilat, o walc'hi e zaouarn, Jesus diskouezet d'ar bobl, Marie Madeleine, Sant Yann hag ar wec'hez, Santez Veronika, o tougen a lien e doa torchet drem Jesus gantañ, Jesus o tougen e groaz. A-gleiz, Simon, o sikour an ean da zougen an ei, en egichen ur soudard o tistaga un tol troad gant Jesus en ur denna e deot warnañ. Ur soudard all zo o c'hourdrouz Jesus gant ur vaz pe ur skourgez. Un an all zo o tenna war ar gorden evit broud a Jesus a sevel en dro. Hag an hini diwezhañ, a zeo, zo o c'hwitellat pe ur ruchal un urzh bennak. Jesus lakaet er bez a vez graet eus ar strollad delwennoù-mañ. Met skeudenniñ a ra ar senen balzamadenn ar Christ kentor. A-gleiz da zeo e welon. Joseph a Arimathea o paouez lemel e gur unan spern diwar Jesus, unan zar groagel santel, Marie Madeleine, Sant Yann o arpa ar wec'hez, un duden dianavez, Gamaliel, eont Nicodem gant ur pod o niamant, Nicodem, warnez lakad ar lisel gant war korf Jesus. Tasoc'hidigez Jesus. Emañ ar Christ o sevel eus ar bez. Dougen a ra ur vantel ruz war e chouk. En daou du, daou soudard o kousket, torret o goafo. A-dre, daou oaz. Unan o sevel e zaoulagad war zu Jesus evel bammet gantañ. Echu e tro ar c'halvar met chom a ra an ter c'hoaz. E arz an hini benna e kreiz emañ Marie Madeleine o pedi. Echu on deskrivadenn ar c'halvar gant an delwennoù a zo enner. Ouz an div groaz vihan emañ an daouler. E kreiz ar wec'hez gant ar mabig Jesus, a-gleiz Sant Yann e baro, a zeo Sant Per gant e alc'hwez. Ueller e weler daou varrek. Hag evel e kalvar lokmelar emañ unan an eo o tiskouez e zaoulagad pareet gant un daken eus goad ar Christ kouezet warnañ. Ar Christ krucifiet, a daou el o tastum e oad.
Entual da halvar ez eus ur wec'hez a druez gant Sanyan a Marie Madalen, un tampellor a gleiz deo ar wec'hez a dare hag a zeo sant de ar oan. Evel e kalvar log melar en em gav sko diouzhelwen eus ar wec'hez pe gwir n'emaint ket en o flasorin ken. Hag evit e chui, Jesus staget ez a oan. A-raok gweladenni diabarzh an iliz, dal rom sonj eus an tan gwall, c'hoar vezet e min laour an triwer a pevar ugent, en doa gwell gaset an iliz, distrujet de loden eus an doen hag eus an are beuri, en eus ouest er noter in tron varia a wir zikour. Drevoner, goude miras tourm a bloa vechou labour, e oa bedre ne vezet an iliz. A sellit eus an disor, pegen brao e an iliz bremañ. Krogom gant ar chantele, e stil Versailles mar plij. Disheñvel kenan diouzh ar peurest eus an iliz, met gant elfennoù barok memestra. A zeo, espurmantom ur pez ar ebeuri everk, ur gador drip evit ur noferenerien. Avar ar gwirennoù livet, se nennoù eus buez ar Christ. Tolom ur sel war ar sternioù oter. Da genta, an inig kosa an evesa war en dro. Devet e oa bet e kerzh an tan gwall, hag adret evel ma oa a-raok. Amañ un dolenn eus sandian vadezour krenard hag un delwenn eus sandian vadezour kosor un tamm. Ekreiz ar hinivelez, a gleiz a wec'hez, a zeo sant egonek, uelor ar sant sakramant hag enner gweledigez Isaia. Doue an tad elet trodrodea. Ar wec'hez o rei a rozera da sant Dominik a da sant Eskatelin a Siena, trodrodea, pemzek mister a rozera. Uelor, etre ar wec'hez a Sant Laurens, et gemer a Christ ene un den marv deuet eus ar purgator. Hag enner, doue an tad gant elet. Diouarch gant stalafioù zo, unan gweslet a wezenn kerentiez Jesus, hag ben, gweslet da sant egonek gant un delwenn a senennoù eus buez ar sant. Setu ar gador brezek bremañ. Unan eus ar evraouañ. Gant delwennoù eus ar peder vertus kardinal, panelloù gant ar pevar a vielour, un dolenn eus Moïsez gant tolennoù a lezenn, hag elet evel just. An treust a enor gant ar c'hris war ar groaz etre ar wec'hez a Sanyan. An o grao, ken brao da welout da glevout, ar men badez, diginkl, pez a zo souezus e kever ar peurest eus an ar ebeuri, a frealzus eo gwelout pegen brao eo bet brenevezet pep tra. Ma, ne relant ket lakad re a drao an ur video hag ur bern trao a vank, istor an iliz a diabarz ar garnel da skouer, neuze no peus nemet un dra da ober, mont da zantegonek. Ken a vo.